Awe mainta Fundashon a haña un yamada di Marjorie Schwengel, konosí ku nos den nos komishon, riba un suseso ku a pasa na Sabaneta tres ocho seis C. E tin di aber ku un ya algo ku a kibra. E ta paresido na un bunker di Segunda Guera Mundial. Den e kuadro ei mi persona a kontak mesora Archivo i nos a kontak Dufi Kok tambe i nos ta presente aki nana pa wak e esenario e situashon. Pero en bèrdat e ta algo ku ta data di basta aña i mi ta kere ku Dufi i Raymond por bisa un poko mas esaki pero ta interesante pa analisá kiko ta e situashon no. Aki nan tabata tin e prome Sabaneta Camp sino ta rond di kunukunan ku ta tin hopi soldá anto nan mi ta suponé pakiko nan a instalá e bunker aki. E bunker aki mi ta suponé mester ta promé ku 42 pasobra e merikanonan a bini aki remplasá e británikonan mi ke sa ta dia diestres dieskuater di febrüari di 42 anto nan a keda na Sabaneta Camp esun nobo no esun bieu aki anto pero e merikano tabata aki nan promé. Anto, p'esei mi ta suponé ku nan a trahe e bunker aki i probablemente mi ta wòrdu informá tin un mas pòpou tambe ku ta bai habri pa wak nos ta sigur kiko e ta, si ta un bunker tambe òf ta un gewoon un regenbak. Al momento nos por bisa mucho si nos no hasi investigashonnan nesesario, pero mi ta kere ora nos yega trabou bek nos ta tin ku bai buska riba mapanan ku si nos eventualmente lo por tin e indikashon ta kiko nan lo ta. Ya entre otro nos ta bai purba wak si nos por tin di e kazerne bieu manera Dufi ta menshoná. Por ta ei riba nan tambe tin e lugánan poni kiko nan ta. Anto ban spera ku nos por tinele available na archivo pa tunele algo mas mas konkreto no.